i cover sāngai. Revelation hi chapter kachungkha kachimang maningla, kha hi thāda phongkhamiwui lairik hi kasakla sakmei papam. Hiwui maramli zangpāphoklaga lairik kachungkha yangakha khuila pāpailāk kaji. Ishiwui thāda Bible tamkahai mibingwui vangla khuichālāk kahai lairik akha chi hi papammi. Kala hili kachungkha kapida khalei maram pava, opinion hila kachungkha doshok papam kajina. Chieina hilāk eina horsak eina iwui hina mashung malung eina mahāngsālala, ithum zatda khaleiwui pace eina teokha takmeida zatlaga, ithumna theikashap chiwui alung chili, Varena kathāda manglā kathara shichin, ili, ithumli katom mini kala pa chi, ithum khatakmeida zatki chili dai, ina phaningngasā, kathum shima ti shima tuida kupni kasni, kha tharā shila kaki haide, ta avu hi eina tamda, ningyānglāk eina peilāk eina mahāngkapai leisila. Chieina chonthang last Sunday chili, ithumna matui khangarum chi, kazingramwui scene chi ithumna mayangsaphang. Hili kakā chitharan, chili matailāk eina, chapter 5 hili, ithumna khipā theikhala jiakha, Judahwui lion, kachingkha. Kha yangkakha kachingkha pa maningla, taithat kahai yaonao thāda kathei samphang. Thāda kakui eina ani yangakha chaozat kahai kara ling kaji. Thāda pangshap khalei chi mik sālāk kahai, ngachānlāk kahai, azak akha eina kashok chi. Ana wungpam pamwui center li khanganing chi thei. Thāda hi khipākhala da khayang chitharan, khipā hiya, ithum katongali huikhamiya, awui ashee eina ngatangkhamiya pāna hi haokada, wungpam khongli kapam pā eina, chiwui alungtungli nganingda khalei yaonao khani, yaonao akha chi, khani chili masot khami, kha kakhaniya laa, ali masot khamiwui laa hiya khiwui laakhala jiakha, ngatangkhami, redemption wui laa chi, kazingramwui katonga zanglaga masot khami chi, ithumna achonthangwui Sunday li kathei samphang. Aja chapter 6 eina 7 hi rāuki kaji atam hili, achonthangwui hapta chili ithumna khayang tharan, wungpam khongli kapam pāwui yāshong chili, ana lairik scroll akha singno, lairik chi sānailaga thāda roll up sāhailaga, chili shini shida sākham kahai, seal sākahai lairik. Laga lairik hili khi zangkhala kaji pā chi mayangpaisila. Maramva khalāngmivai mi maleisāthumana chi. Chieina khalāngvai mi maleisāthu chili khi zangra matheithukada, Johnna soso chaphaowa. Khalākhami matik kachā mi maleisāmana. Chieina naoda khararnaona Johnli hānglaga machapluilu kaji pā chi ithum phaning. Khiwuivang khala jiakha, khalāmi kashap, khalā khangayiya mi chi khipā jiakha, yaonao hina chi ithumli hāngngai. Thāda John chapter chili khalā kashok chi mazang. Chieina aja hili ithumna chithāda seal sākahai chi mathang, mathang, mathang khalā shoklaga, chili khi zangkhala kaji pā chi aja ithumna yangphokki. Laga matailāk eina hili seal sākahaiya, kapisangkahai khanukngali kapida khalei khikhala jiakha, okathui hiwui history na. Varivara hi kasā Akhavā Varivara chi, chimang maningmana. Varivara hi khamunga Varivara. Kala khamunga Varivara hiwui yāshong eina khuilaga scroll hi khalā kashap pā chi, mikumo ithumli leishilaga rāthimi kahaiya yaonao chi pā chi. Jishu Khrista eina ithumwui okathuiwui history hi relate sā. Ithumwui atamli maningla thuikahai history hi thāda yangungra. Khamunga kayākha rāhaira do. Egypt wui Pharaoh na mungrāda khaleiya. Babylon li Nebuchadnezzar na, Median naobingna, Persian naobingna mungrāda khaleiya. Greek wui khamataiya Alexander na mungrāda khaleiya. Rome wui Emperor Caesars bingna mungrāda khaleiya. Chiwui alung chili aruihon atamli ngatei ngatei kaji sāshap pangshappa awungabingna, Hitler longna, Stalin na, Pol Pot na, Idi Amin na, ngatei ngateidana mungkharā hi, awungabing hina, khamungabing hina history chi determine masāmana. History wui course chi kali vāra, kali vātamra chi chi, Athumna mashingmana. Awui zingkum kali chungrali, Varivarāwui mayā mayonlungli, ana kapangkhuilaga, Varivarā machangla ringphāphāra kachi ringpaiya. Kha china history control masāmana. Ultimately, final decision hi khamunga Varivarā chili lei. Kala ithumwui history li chānjamwui, Egypt naobingli Pharaoh wui mirin hili khangachei kaji hi, nali ili ngatangkhamiwui khararchanli relate sā kaji. Nebuchadnezzar li awui naongarā, mathangwui wungnao wungpamkhongbingli tākungsak shimānkungsak chi, iniwui redemption li relationship lei. Rome wui hiyākha kapangma ngalei kathāli thāda barbarian god kathāla rāshimānkhangasak kajipa hi, thāda ithumwui redemption history li relate sāser sila. Ithumna matheivāser sālala, kachungkha hili, na eina iwui mirinli, Varivarāna ngatangmikhavai, katangmakhavaina plan sākahai china, thāda okathui history hi kazat zat zat khani thai. Kha thā ultimately katongawui akatang kaji hi Varivarāna singa. Chieina chapter 6 hili, rimeikap kaji seal chi open kasā sākha kaso chitharan, akhon ana vaolaga ali rālu, rāyanglu da, ana khayang tharan, ana khi theikhala jiakha, kachara sigui akha shokrāsai, sigui mati maram zanglei. Laga hiwui sigui hi achuwui atamwui mang maningla Old Testament atamlila hiwui symbol hi leisai kasā. Chieina sigui kachara hi khikhala kaji tharan, sigui kachara hi hina kaji achuwui atamli kakhalatliya matengrokli. Hiwui sigui kacharali kapampa chili kuihonla mi chi, raikhaila mi chi. Laga awui determination pa, ana hithāra da kharing chi khikhala jiakha conquest. Khayui kaji hina chi. Chieina arui chapter 6 hili khayang chitharan matailāk eina Jishu Khristana Matthew chapter 24 li shitkasangabingna okathuili okthuida leilakha kachot kachāng tribulation rāki kaji maongbing chi hāngmikahai chi arui chapter 6 hili kazat tharan khangarui kachungkha changda chiwui kachot kachāngwui nature chi hili ngarai chi. Chieina sigui kharepawui maramli kahāng tharan, athangli kahāng tharan, hipa hi sigui matiwui seriously rāhaoda, mi kaikhana kaphaningli, hipa hiya Antichrist na. Kajina, Jishu Khristali makhamayāpa china. Laga ana okathui hi yuikhuikhavaiwui vang, Prohowui vang maningla, akhalatta yuikhuikhavaiwui vang, ana determine sālaga rai sākhavā chili kahāngna. Kha kaikhana khalat. Kha kaikhana hāngkhaleipana Revelation wui lairikli kachar kaji hi khamashung khangarongbing mangli shi chi. Kala kachar sigui chi himangli maningla, ithumna chapter 19 li kakhayang chitharan, 15 and 17 li pātākha, kachar siguili pamda khaleipa chili faithful and true. Ningkatonga, makhangapatla, kala khamashung matala hoi. Kala chipa chi khipākhala jiakha chi Jishu Khrista sāhaoda. Kakhalat kaikha, khalat shokda khalei kaikhana, hipa hiya, hiwui tribulation wui rāki kachot kachāngwui sigui khangateiwui, ningrinli pawui ningrin hi ngatei, hiya Jishu Khrista, kachar sigui katongpa hina, hiwui kachot kachāng hi marāranglakha. Vareshibing hili awui manglāna khayui chi huikhami chi khuivāserkhavaiwui vangna. Kala ana 70 kapheng tharan multitude athang pāhai chi, chiwui result na chili ngahānkāna chi, kaikhanava chithāda khalatta. Hi conviction leilāk eina Varivarāli kathei mibing hina yarngarok. I khalattawui phap katāli i khalattana ina nganingkhangaipa chiya, hi Jishu Khristana kachipa chishong chi i sāda feel sā. Chithāda ana mangā chili zatlaga, ana sāki kaji sālaga, yui manglā huikhuikhavai apong chi ana sāmikahai. Aruila manglā kahui ot hi zatda khaleina. Kha manglā huilaga shitkasangbingna okathui ram hili ringkaphāna puira kaji ana mangashithailākmana. Kakhanang kachot ringkashina puira kaji hi, ashiwui seal kakhanipa chi khalā kashok chitharan, khangakhi theikhala hili, a fiery red one, the horse. Kahunga, meiwon thāda kachuiya. Chieina hiwui kahung hi khikhala kayangtākha hipa hiya, ashee katāwui raiwui maram. Hipa hili okathuiwui shingri kahai chi khuithui ngasak kahai thang. Okathuili nganang ngachailaga raiwui lungli okthuilaga shaothat ngarokda khaleili ashee tāda khalei kaji hi, rairei raipam mang maningla, individual wui eina, leikai akhawui eina, leida khalei Delhi mang einala thang kachida tāda khalei ashee khi do, chingri kahai makhaleiwui sign akhana. Hiwui kachot kachāng hi rai hi rāra kho kajipa chi, rimeikharda Jishu Khristana a kazingram mavāranglakha Matthew li hāngmihaisai. Arui ana kapida khalei atam hi ana kazingram vāhailaga, Patmos li John na ali Varivarāwui pao hāngshok vang rekakharek apamli kahai thāda, ngasotnao kachungkha rekakharek samphangda khaleibing chili, kakatom samphangkhavai kakapi lairikna kaji chi ithum phaningungluishitsa. Ana kapida khalei lairik hi kapā, church shini mang maningla, okathui ithumwui generation katonga ngarumla katongana pālaga kankhanā samphang chiya. Hikathā kachot kachāng apam hili, ithumwui kakhanang ringkashi apam hili, a chili yangkālaga ithum ngatarda nganingkhavai vang. Chieina raiwui, ashee katāwui apong chi, shikui chi sāshoshok. Chieina seal kathuma chi kakhalat chi sāva, chili shikui kazika akha thei. Laga shikui kazik kathopa china, awui pāngli scale khantamkhavai, balance sākhavai chi shinglaga zata. Laga mi akhana ngalang akha, zimiksho akhawui ngalang man hi, awui zāshap mang shimkhur naongarāwui mazangla a zāshap mang ngaranni jin. Laga hili thaowui sharuk tarākha khaleowui sharuk hi, ringkashibingwui sharuk mazangla. Hibing kashāngbingna, kachungkhawui eina ningshinahaoda, inflation hi chuinahaoda, chiwui chi, Jishu Khristana kazika hor chiwui mangā eina hāngchitheimi. Ithumwui atamlila, ithumwui mangālila, rai khare pamli, Israelnaowui mirin eina haophoklaga, awui angannaoli huksai. Rai khare pamli, nawui sinā chi aman maleilui, lupā chi aman maleilui. Chiwui chap kathai, chiwui rikachang kajipa chi, ithumwui thot hili, ina kaphaningli experience kasā kachungkha leidalei. Laga chiwui thili shikui khamati apa hi, I mean, seal khamatipa khala shokta, kachiwui machu, ashee makachanga charmok shokkahaiya, shikui akhawui tung chili, kachina rai sālaga tonglaga, chili chikhur china, hei china ali mahom zati. Kachi, kachi chila, event chila, kala kachangkhatwui kachipa chila, ngarai kachang. Teili hāngda khaleipava, hipawui kachi eina, death eina Hades na, zatda khaleili, ani khanili pangshap mikahai, okathuili leida khalei akhum mati sālaga, akhum akha chi katonga thikhavaiwui pangshap chi ali mi chimo. Chieina, awui atam chili, hili, okathuili, raikhai eina, ana hāng chi, by sword, famine, plague, and by the wild beast of the earth. Okathuiwui sāyur vāyurla zanglaga, famine la zanglaga, kazāt kashila zanglaga, raikhaila zanglaga, hi katonga eina, kachi kasār hi continue sākhavai pangshap chi ali miya. Chiwui thili kaphangā seal chi khuishok tharan shikui mashokrasāmana. Kha chili break up khalei thāda khi shokrasākhala jiakha, Jishu Khristawui vang eina shaothat kahaibing martyrs bing chi, chi chithei chi. Laga athumbing china, athumwui ashee china, Varivarali ngakaolaga seihā sāda ngahān chi, "How long, sovereign Lord?" Khamunga Varivara, karan khangarai chura khalei, nawui bichar hi karan khangarai khalei kajipa chi khangahān tharan, athumli kachon kachar chi milaga athumli kahāngpao kashak ngarai. Nachinā ngarābing khangateibing, iwui vang shākhi sālaga, iwui vang ninglaga ringlaga, thi ishi leifui. Mathingakānrang. Chieina iwui vang ningkālaga, iwui maramwui vang eina thiki kajibing chi, mapeiranglakha eina tangda, khanaowa bichar chi marāmara. Kha khanaowa bichar chi marāranglakha alungli, rekakharekwui kachot kachāngwui, mashun bichar masamkaphangwui, khayon phenlaga shaokathat kachungkha leira, matailāk eina chuingachaili, Jishu Khristawui mingli mathālāk eina chikat kahaibing chi, chibing chila kathi atam chi ngaraira da Varivarana ngahānkai. Chieina katharukka seal chi sākham kahai chi khala kashok chitharan, chili khi theikhala jiakha, khi ali kalo jiakha, kayang chang an khi theikhala jiakha, kapangna neinu kakhanuk chi ana theishi. Chieina chiwui alungli kachāng china hunghao, zimikna thāda shikhao, sirāna tātunglaga kaikacham sārhao, ngayila kaphungla masong machei sālaga, kazing ngalei katonga chi ngathākahai kaji chi thei. Kha athum commentators bingna hili literally thāda translate kasāna, sirāna okathuili tālaga makokhai kahai pa chi literally makhalatva. Kha political, social wui upheaval. Ithumwui chaotic sālāk kahaiya, pungapālāk kahaiya, mikumowui moreiwui nature wui lungli, ithum ringkhangarumwui lungli, mashun maleilui kaji, khamathing maleilui kaji, chikathāwui acham aram eina rāshokda khalei kaji hi, nawui mikna yanglaga, nawui khanāna shālaga, mashitsang kharara, chapkashiwui stage chi rāra kaji pa chi sāda hāngmi. Chieina okathuili leida khalei awungabing, wungnaobing, general bing, kasāngbing, kapangabing, kala raobing, ningkhānbing, katonga china, kali vāra khala jiakha, lungkhur chili, kaphung chili yāmvālaga sei, ili kachirolo, ili thingasaklo kaji pa chi, athumnala hāngi shimo, kaphungli, kala ngalungguili, hoshoklaga ithumwui tungli, kachirolo, kala ithumli thingasaklo maramva, ithumli yaonaowui malung khavāt eina kanmilo, Varivarāwui malung khavāt eina kanmilo, jire. Hikathāwui kachot kachāng rākashok chitharan, arui Jishu Khristana yangvālaga, athumli chili ngashanvāngasaklaga, athumna ringda khalei mirin hi athumwui generation mang maningla khangateina ringki shilabaki chi, katonga chiwui lung chili. Ithumwui kachot hi aja ithumna kashunglāk eina rekkakharek china eina ina masamphanglala, ithumwui thot chili kaikhali thāda thang chida rekkakharekwui mirinna ringda ringphā. Ithumwui 20th century wui alungli okathui khamunga kaikhava chang, last moment kharā chitharan, ngaleiwui basement mangung chumrangluimada, ngahongli akhur maleiluimada, athum khalatta thāda kharingwui ringphā maleila, ili shirem thamla kapthat kahai lei. Khararwui akhurli zanglaga zangmathumlāk ayāwui khararchān dala chi. Ithumwui mirin hili hikathā kachot kachāng kharā tharan Jishu Khristana kahāng pava, mikumo hi takhak. Varivarāwui bichar hi, Varivarāna hāngkhamachin hi rālaga, Varivarāli mayāmsangla, Varivarāwui malung khavāt eina yāmzatda. Yaonao chili khalā thuikhavai yāmzatda chi. Miwui ning khamararwui lung chili, kachot kachāng hiyākha kharā atam, tribulation atam hili, yāmshokki kaji chi, shitkasangabing chi maningla, khangateibing chi marar kahaibing mi thāda theingasak. Laga chapter 7 li katā chitharan, ara seven seal pa hi makhalāluila, chili interlude alungli, break akha leiluida lei. Laga chapter 7 chili chi hānglaga, seal 7 pa chi chapter 8 li, oh, kasonao. Chieina kashinili khi chitheimida lei do jiakha, okathuiya chikun matili nganingda khaleibing chili, chingraobing chili, masi chi ngasāngasak. Ngasāngasak hao. Chihokahai shayur mibingli hāngsākhavai chili, hā masāngasaklo. Maramva, hili mi apā lakh akha thing hangmatitta matili, Varivarāna seal masāranglaga eina tangda, chipa chi ngasāngasaklo, da vaorai chi. Rehli, ithumna yangakha 144,000 chi, shenglāk eina number hi hāngshok. Kha number hi literally 144 sika. Hi symbol eina shichinsi, kakhalat chi ngateida chipa chi da mayāngrok kahaina, hi horchukta shichinra shi. Matailāk eina premillennial shi. Kha khangatei kaikhanava hiya, symbol 12li Varivarāna seal sāmi, ali ithumli protect sāmilaga, awui mina kaji pa chi. Chiwui vang eina Israelwui sangli mi lakh akha thing hangmatida mati hi Varivarāna yuikhuimira da kaikhana khalei. Kha hili kaikhana, kaji pava hiya, khanaopa hili, iwui ningna hili shurchatluida lei. Hipa hi kachangkhatwui Israel kaji hi hipali holaga New Testament li kharā tharanva, church hi Israel thāda shichinthuihaowa. Abrahamwui kachangkhat tharābing hi Jishuli shitsanglaga huikhamibing chi Abrahamwui descendant bing da khuithuihaowa. Chiwui vang eina hili church wui da hāngda khalei pa hiya 12 into 12 into 1000 hiya, a perfect number of churches. Complete church. Shitkasangabing katongawui machun chieina hiwui number hi kahāngna. Maram pava arama hi 14 wui 3 li kakā tharan, hibing shākha, lakh akha hangmatida mati khipāmeikhala da khangahān tharanva, chiwui 14 li kākahai tharan hibing hi Jishu Khristawui ashee manga eina redeem sākahaibingna jili ji. Chiwui vang eina, hili khikhala chitheida khalei pava, hipa hi khipākhala jiakha, Israelnao, kaji, Jihudinaobing chimang maningla, khamatailāk eina, okathui leida khalei church wui, symbolically, complete kasā number chi kahāngna, kajipa china. Kha kakhaneli chili tāmeiakha, hipa distinct sālāk eina khani kasang thā, akhapanava, number mashāngkharar, multitude. Number makhava, akhana number va, akhana number makhava. Akhani distinct sāphalungda leirasa. Kaji distinct sāphalunga kajipa hāngvai. Lairik kachungkha kapihai. Mi kachungkhanala tamchithei, tamchitheihai. Kha ithumwui phap katāli, hipa hili, matailāk eina, multitude hiya khipā mamei. Athum hila last year Bible pāmina kapā shokhai chi 14 wui azingli, verse 14 wui azingli pātākha, athumbingla atang hānghai horchapta, hibingla Proho Jishu Khristawui ashee manga eina tharmikahaiyabing china chi, multitude bingla, countless bingla. Chieina hibing hi thāda khani, I mean, lakh 44 hi khipāmeini chila, arama atungwui chapter 14, awui pa verse 14 kahāng ko, anaopa chiya. Kha 14 chapter wui 3 li kākha athumla ngaraichā. Khanini hi ngaraikachābing perspective khaniwui eina kahāngna, ni. Chieina hiwui complete churches bing hi. Hili Varena mi kachungkhana mayāngaroklaga phap katā chi Israel sālapai, khangatei sālapai, hili lakh akha ching hangmatili sin nammilaga, hi okathui sinna. Okathuili leida khaleibingna. Shiphan zingrok ngasāmlaga tribulation khalei apam hili ngasāmasaklaga sin sāmida khalei. Multitude hiya kazingramlina. Varivarawui wungpamkhongli rākhokharumbingna. Abrahamli ngashit kahaiya, kachāngli, ching kachingli, yangkālaga shira thāda, kongpheiwui situi thāda, mayālaga Varivarana somiki kajiwui akazak akatang maji, ithumna hili khayang chitharan, naiwui eina ching chili kapā chitharan, katheisak. Kha group hi khanini akhapanava atang hānghai thāda, Israelwui aming chi singlaga, ara Jihudinao Old Testament wui fulfillment hi New Testament li lei, kala New Testament li Israel jihaiva church eina ngaraichā kaji china yao. Chibing chili. Kala multitude bing hila, chibing chila zang kajina ong le. Multitude ya, chā, apava, Abraham li ngashit kahai chi ara fulfill sālaga, athumwui laa hi, salvation belongs to our God, who sits on the throne and to the Lamb. Aruila, wungpamkhongli, avāla anaola share sā ithumna thei. Achonthangwui ithum pāshok haisili, hithāda au, wungnao, I mean, elders na kuinamlaga, saimusna kuinamlaga, khalei ngalem chili, manglā shini, Varivarawui manglā khangning theishon, avāvula anaomayara manglā kasārala, ithumna hilila theishonda lei. Arui chili, wungpamkhong hi, khipā mamei share sā jiakha, avāva eina anaomayara, yaonao hi share kasā ithum theiluishita. Kha chili athumna, ningkashi, masot laa chi, sātāshunglaga, katang mavaila huimikahaibingna awui temple li, arama tungshong kachina pungpamei leikhui, kazingramli temple leiluila. Jishu Khrista final chi masārangkha kachangkhat leida khalei Jerusalem hi temple kathar rāsāluilākla, kai rāsāluilākla chi changda, zingkum thingkha rāmungkura tui chili, Jishuwui khanaopa chi rālaga kai chi changda. Kathāda khalatnik lāngda ithum pā mamān chi hāngmase. Kha katang mani yangakha, ithumna Revelation rā katang song yangakha, Varivara china temple sāthuihaowa. Jishu china kahor sāthuihaowa. Chiwui vang eina ithumna thāda, azak eina kachangkhat eina kahāng maningmana pai. Symbol eina shichinda khaleina chi phuiyungsei. Laga chili akatangli, ringphā matailāk kahai chi khikhala jiakha, atang ithumli kahāng thāda, hithāda ithumli, okathuili leida leilakha, Varivarana seal nammi kahaiyabing, manglā kathar mohor nammi kahaibing hili, khipāna sāchisakto, iwui ningli arui ningli. Khipāna sāchisakto, mei miwui kashok kazang garina kapthatpai fe. Shimtung eina tātung thilapai, kazāda chilapai. Kha nawui manglāli, Varivarana protection la shield sāmi kahai chili, Khipā makaphā makhayā china nali rekrek kashimān ngasakshap do. Chipeewui pangshapla, masi maphāwui pangshapla, khipākhala ithumli Varena mapamsakra kaji maleikazang kaji. Kha hibing, okathui leida khalei athumbing hiwui ot kasāwui athei chi, multitude chi, nao samphang kaji. Nali, ili, ali, hikathā apamli leingasakda leilaga, ithumli commission mikahai chi khikhala jiakha, ithumla kavālaga tamchitheilu. Mi khangateili, hiwui kachon kachāng vailaga, khanaowa Varivarali masot khami atam chili zangngasaklu kaji. Naomeikapta Varivarawui yaonao china, ana lungthung nganinglaga, ithumwui yao mahom masāmida, awui khayur chili ithumli ngayinkhui ngasaklaga, khanim ngachar chi mangasaklaga, mikli sāra katā, mik miser haida, chinghān kasāwui kakān maleiluimara chi, okathuili kachot kachāng maleiluimara. Ithumwui mirinli hi kupsang hai tharan, pungpung khong lemli kharā kaji, achuwui chapter khani hili thei. Chiwui atam chili letter hi Ephesus naona pālaga, Smyrna li khaleibingna pālaga, Pergamum li khaleibingna pālaga, Sardis li, Philadelphia li, Laodicea li khaleibingna pālaga, kathāda feel sāda leira do. Hiwui kakapi mong hiya atam hāngda, ithumwui kasak yākha, first readers bingwui vang masakmahai te. Achon dang ina, ishiwui newspaper angthor phāla masamphanglu mo. Cartoonist bingna chang cartoon yeklaga Hyderabad li mi akha suicide sākahai, university suicide sākahai. Hi sākahaina politician bing katong chi yongvā ngaroklaga chang. Eina khala ngarok sāra jila khi sāda va, hi vang ne, hi vang ne, hi vang va ne, hāngngarok. China cartoonist pa china chukchuk chang cartoon yek chi. Achang, aching chili ngamunda nganangda lei. Atung chili vulture chi. Miva sak teo teo ngarui ngasakla yeksanghaila mi chila. Vulture bing china atung eina thāda yangda lei chi chang. Nana pāda ye phapta, in pā phapta. Shokda khalei situation, thākha, ara chi, chipa hina Modi, ara chipa hina, chike Gandhi Xi Jinping, kachipa chi, theikhavai vai ma. Kha ithumwui context makathei ngatei hāngngai akha lei chipa mazangli ja, phāmatāli chi jaida. Cartoon wui kakhalatla matheira chi jai. Athumwui atamli, matailāk eina phongkhamiwui, lai literature bingli, symbol eina shichin ngarok haokada, athum maphaptā ngaroksai chi. Ithumwui atamlila, mathang mathang, athumwui eina kapikhami hi, ithumna pāmamālaga phaptākhavai apong lei jai. Chieina aja ithumna matuida khalei hi, ina recap sāluishitda. Six li, matailāk eina, achon thang yaonaona, singkhui kahaiya, lai chi khalā phoklaga, mathang, mathang kakhalai. Jishu Khristana rimeikapta mangāli khayuiwui ot chili yong. Khanuk chili, chili ashiwui, raiwui, khanuk surarāsā, zat kathaiwui, khanuk surarāsā, kathi kasāwui, khanuk surarāsā, laga hiwui tribulation hiwui alung chili, okathuili leida khalei, Varivarana kapangmi kahaili, shield na milaga awui protection li, athumna ot kasā, kala chiwui marak chili seven li tākha, athumli mi thingthing mashankharar hina, awuili rālaga khanao atamli, Varivarali khorumki kaji, hiwui history hi determine sākahai. Hi khamungna khipānakha mangachei sāmei. Ini khaniva chi verify sākhavai maringsāmei. Iniwui chili kachungkha ringrākhavai. Revelation lairik kāmamān chi, akup khi sāda. Ara seven seal pa hi makhalālala, trumpet pa rāthuihaora, eight ya. Laga trumpet wui thili bowl rāthuihaora. Kuphaoki sā makup, makup, makuplaga seipa, chida ithumla tamda zangra chida chiva. Kathā sālala, iwui segment awui hi chān. Varivarana ithumli khi theingasakla kajipa chi, chi theikhuimamānlaga ithum Varivarali ningshisa, khanaowa zimiksho chiwui. Kathara kachara sāri ngavailaga, rākhanganing chili na mazangra do. I mazangra do. Chiwui laa kasā chili na mazangra, i mazangra. Bible na aja hāngda lei. Khipā mamei do chili zangki kaji. Jishu Khristawui ashee eina tharngasak kahaibing, Khristawui asheeli rurkahaibing. Chiakha, kachichāwui khayon khamāng hi, Khristali hāngpatlaga, awui pheomi kashap pangshap chili shitsanglaga, ali pamsangda, awui pheokhami, huikhami samphangda haiyabing china, chi group li zangra. Hithāda zatzatlaga chili mazangakha, wukhananglāk kahai pharakhan vāhaora de. Varivarana determine sākahai. Aja khaksuilaga, na ila chikathā kachon kachar vaida ali pok zangva, Varivarana thukmeida seihā sālaga, ali samphangluisa kaji hānglaga, ili zanghaoga, Varivarana somisera.